sé socht donna nach bhfuil. Céird? Tás am ceirt a ort. An rud atá me géirí áil amach nach cé cho donna satá sé. Ma tá. Cúpla seachtain eile agus me mé ráis am a hána mar is. Ní hinna é chúla méid tí haig. Cé bhí cant fum tí haig? Chuile rinne ach muise. Tá si de rá go mé ort kidney transplant áil. Tá sé fear mar sin. Tá. Pe bastard the thug cúna gan Nancy. Thug sé cical a deall chumsa nuair a bhí mé ar an álar, nó sin na dearna dochtarí. Agus rinne sé job ceartar mar chuid dúin. Agus tasí an dú an uairhaid inis. Is canúilta chun é áil. Chalúgus a bheith ceann ar an na chaca. Agus go dtí sin? Go dtí sin tá mar dialysis. Dialysis? Cén chuí? Téime seach go gáile. Tá aana dialysis a chuin sin. Agus cén fá in anam Jane ar uirtú tá i lumsa faoi seo? Cuidann seo agam. Bud anartain. Bhí sam go mar seo. Níor hasasta bum gomeach an imríart. Agus Janet? Bliscí siúd? Janet? Níach go méid Janet a bhí mis an ospital. Cho fada sin? Well, ní chuann sé sin éon aonanta sarm. Ní smaoiníonn si a riomh ar ghuinar bit a chuirí hain. Ná bí roi dhéanaí. Tá chuid feiban na héananig Janet. Feiban na mo hóin. Tá sí mílte. Sin íon aib atá aici. Gafa. Cuir mé scartar ar ball. An NMD. Yeah, tá browner. Glán súsa sal a sciúr duine cínteir. Okay, right, again second, all right? Inis dúirt sí waiki. Yeah, okay. Bhí me héin hééis aráis, níor gábechad a láidir chuisteach seo. All right, tá go má marún me testal an seo, bhí sé má muimeach. Caú gail? Amach. Ach ní dúiad tú. Lena, feici me faoi ceann leabhaidú. Na ró me se leit an preisiach sin ghána. Oh, John Joe. Fara me dír a fális. Harmsa. Fedar mé Lanston bhil má máil bhearní dúcham takeaway coffee eile dá. Oh, so go réit sí sin sigus solthaintes. Céis nach choilta mé má máladar ma. Níir tú chuine Daniel ra? Fagad dé. Figur íal an heí lumsa? Híl sin heicní leats. Yeah, fácht an thuchú tá menas tíra. No bhé ní anú Daniel sin gan insidú. Tá fla mar John Joe sin ag dí chuirdrúne se. Gus mar getin tú me. Hello, Daniel. Goile tá fear an seo díoch le mohíomh nach gitsan go cheanam sin heicní wait. Seo, láú haines. Hello, Daniel. Bhí sé geiste go mé rá le John Joe. Is le mac an haicní inis. Fit na hochracha sin a thuirteo. John Joe tá mai fíorrachan jo, be me cainslet, okay? Níola má bhirtin go Joe. Cé? Mac agus John Joe chéile. Ceapan Mac in isis go bhfuil sé treis an láh an nóchtarál orm. Well, obair dí an amsa? Nach bhfuil tú dul ar dialysis nne? Ná níonne. Cam mar bolisteach cin station radio. An radio? Cúsí banistíocht le play an is tá lára sínte. Is cé dheochas i gábach ir? Bhil sin í cheist, hí lára sa gurí ar am héna dhéana. Tása? A ceirt fi de láinte? Na bí chéon imbriad, be mé an chóramach. Nis bailile lethusa, so le dus an muinte ras na rúna garí árasach fóin. Look, bula mé isteach a ríisi rin lei. Ó, le seicáir am a bá. Is féidir leat féchantir mar sin man smí let. Cet fut héin, le planan í agad gon lá. Fuachtar ire. Ach go mé isteach samachtaí haid cúpla uair. Tá sin weim aithna níos fearachar ar Angela i Ghirán. Seachan ó héin ar a merchant, tá siad comfortach. Angela Beidir níos móna taig. Tá bí búrtha? Go mé bra ób de arrahortum héin, ach an irid latsa. Aló, ó fáilín, Gulli. Gulli, ce bhfuil tú? Go bra sa bhéin. Ó, sní le bheith caiid stór. Gulli, bhaile tú le cupán té? Bá sa cafe?
No, bhí mé féin ar tí an citle chur seo san ufig. Sin's plein bhaidí sá. Hello, Pauline and Sha. Sha, Tigam. Is toch geweiting. Brana, má heimse sáchút loirach níl mé ach timp na chónauet. Right, má galor, be me laat die gaan an cúpla nóméid. Ní hall tá brónarm ach caiimiid an caplantation ach ar siir gotí maid an ag an dala. Mórach beidir? Ai, cén doch sir. Slán. Flánstor. Ní sam bew ceagrád ach cailín óg mar sinna gopir ar bortach. Dol, tógus scoil cinn teidir fi. Tógus scoile. Is áisteach a tograí muis obair forsta. Má go bheit tí go deach a bhealach níos me go. Agus déta tíocha ar bhealach níos fearr. Níos san ceháta se go le í dhéanaide ólas a bheith ar obair forta sa lá táine bháin. A go dtímas go le a déá. Gus a go héanaach níon se mór an dochuirte ó bhfuil agus písa a hamáir bortach cémo. Agus níana te mór an dochairte ó bhfuil agus dearmad íonar ar fad. Se agus cad gan sa ngéh se habain, scaran é talas de gormad a húnrú bú. Choín seine? Ha. Má chuir chláise hebh sé duine ach ní mar san láh halú. Tú go le bortach mar nuair. Géach a duine cinn sé nó? Bhhaicir, ce is féidir na bhaitúach. Bhfuil feidir bhí mé ar focail bhem leat, bhfuil le simarta í na ríide. Siúráid heb lead. Se útenis na ghfuil me focail le hánagus a go sláín éige techt má bhealach. Cúte bhús a mai allar tinine. Ó si deis céal a bhí. Agus a tiltte go maithe a stór go sáfád hí tú fánach leis. Nó se úte bín mai lenar sin bhúl set. Bíon bhhaicil bíon a ceannach réide, mána sé na fáin fáid fuisiú. Fáin buchs le dí feidir agus récha mu tréidir meall chunis agus se úte tá mé ar a chuideócha i letíh go éhann. Go hefn nín seinine be? Mas bhhaicil ná lag amachtaíú. Bhfuil thugur me suas trosfún de gin píóchain, gus tá mé ar chuide an éigh teachar istechan. Ach ní mé ggéar goach Bernie. Me gan me sin an láh legan ar begnamór. Breanna, brean bhhaicil, rúda bit am an anna dhéana chuid, agus tá mar bu deas go dún rúd bhaid cuoinú a bhí seine nach cheasta bháide. Bú a smuoine é bhí híl. Ach tá nach bhfuil an gáhait leis nach bhuilas. Ó tá mar sin se bhide ach tá mé gur seo dhéanana. Breanna mé raibh má mó a chéin bhúla set agus hebí go hála dimse agus Bernie, bhil mo chatéige sin le fálaigh. Éislam sa hosan is bhí híl. Ní le háte airigid ná táile chuir deisci beban, tá léam seine ná breanú má háhá chuin. Réhide, éidir go ré, anú chléibs níon míála gar a tádaí nach chuide an saibhide a hánig an bhheach roiint leban, cean lochta tar sin. Feidir fága, pléimiid ríiste, Pála i teach. Wat soort saibhide sa se fuair séig? Well, ergad cúitiús dó an sinne. Baid is, agus bhfuil mór anna geiste bhfuil. Anú deala sam, ní bhhaine tehain. Beidir cheart a téad a las a ríiste feidir, cíine a gampó. Sin chu hortanis. Nás tú copán té nó bud a cinní sláide bit? Ó, cupán té le a hall. Bhfuil is sílan go mééis sé éas go golóir ceanna thra áil ach ní hiigem céim fá gohfuil tú géir an áit dhéal. Scéal fád é sin. Ó. Na chunne mar chus a séoach sin nús na tí se scéal. Ó, an go blianú óir fan sa seoach sin fós. Mas tú? Cha sé níos fuidir ná me seacha mór bheith. Ceapan is go blianú óir a fantanna. Ó feitte tú a gáiríide, anú cha tú sí fáid amach rú. Tá mátá. Ní dóil lamsa go bhfuil tú ré leis an áit dhéal. Ní léon spéisi go fannacht an seo gan í. Tá branar. Ó, ná bíoch. Ach, caiim méid dul aráischa gan ufig, Tá gahanna méid se am le ga client, go háirdas mé rá le gan an teach a dhéal. Céintáis ceantaí a bheith anam. Cíál is de sé casúharm sa riamh? Go tína dínta go dtín doctor agus rudanseart eil dó, a neit bheith cróir a hart an seo. Edim gurad cinn seán cear go leor, náil go haise cinnte.
Beidir go sinna drochra a lígus tíanad. Na seaní se tar an teáir agus túchar bheith lechiad. Stoi nach dag an ise benún an álarí. Arg, neal me go le éisteart a seo le eile. Mar bol tas a séis de hall agus a fóna hógail agus scarteo ar a doctor dhéana a héna. So dat go an andam líanta héig. Se mé fer na wacin lehéad hen fiú. Well in is John Joe mas Jeffrey Hadlam ní nach in an bás ar fós. Ní hé smíúr a chóisiir a bhí me. Tá cóisiir gal bhagad na bhil? Cóisiir bheith? Agus cuiiriúirt go chud cáirtí lí ras na ró. Ó, da muneart jo sír an asci, ní chreitefid cáirte bhúgad. Tá roiib, a haig, ceanta coppla lína weim. Tá bailú airgid le hain ra efid. Ceanta John Joe se carta omlan weim miné. Ar an péide mar sin. Fair play. Ba cheach meach a sécí héan an naon rothógal go ehnína néis ó tána tócaí lána ige. Tócaí lán, ag méal. Bhfuil má tá neach mis mórnta. Tá long takeí díd mar idir siad. Cé? An tairigad cúte for séonna ón tsinne san goráiste. A sé fáte ige? Ó, ja, sin. Bhfuil, Brenna, borcham 7 bháil agus gáil reis go café? Cumíl mahad. Feic me sib. San. Is looking nach bach gad do job mat an fiasco sin all am. Bhí, well just kind of an order leis an cálaigh sin, you know. Waiki, go síos agus gláán na báirtin agus réite le lónit. Ní sebin, sa súsin sin fan rí chóta agus bet má pitar hans glámai. Naim dé ceart sa go dínis. Tá áú le bailú gáile am sa bíh set. Ja, bhfuil chama evan bháile. Fuil baidir thugtú tam leis thugtú sin. Go cha brón arm. Brenna, Gytlas imachtain is agus clúd am is sin lá. Dé rá go glúdus, chu me dear a gháil mar tá me. Cumán a bhíl. Ní le bhágóine bheith treid mar se gúnla. Ceált haintseocht. Bhfuil bhí mar cuimnú. Bhís go cháran na sibhsáú nó a cins. Sibhsáú? Ce bhain deíonna te sin? Well, ní bheith mat smólch ar chéile. Tá bailachháin éit le rudíanana agus tá bailach a lámsa. Nach feartheocht ar chóréiteach cins seachas an siar áchran se. Córéiteach? Brenn se bhení. Má dat sa gur a hecht a chóréiteach maidir le siftaní na maidir le tádaile. Catú hiocht a chóréiteach fá bhhainn se leis a bós a bréige taine. Nis caiime se goil gaiile topar le na cuidean bechsat. Evan? Evan, ce tart? Oh, Evan. Evan, what's that? You're on Michal. Gerard, cholen een leis. What's that, fá? Well, Evan, maar... Ní len grá ag Michal go bhhaimí ní smó. Ná chuite.
Halíar. Hi, Daniel. Each go for Laura's. Cúpla seachtain eile ar leid, dear dochtar. Sut yn náte an na chéile mún na gaffa duna cíns náid go lua? Well, sin go ddíach a thugusteach me. Bhí me caiinteal Laura's faoi, agus sin aibbe smó ecin an bhirtean, ná nach féidir an críaltúir a spára leis an obair riarachan agus spanistíochta dhéana. Agus sin mola bhéag Laura's, ná go líonach me héan an berna. Tusa? Se? Agus ar nó be me brathar o'r gwyj taciachta, ar fad. Tógalí, I gan station radio. Leid go hafwyd. Cad go dtíach a bhí gastad? An món, it's a lá go mé se I legaítithe. Anúm stoi goidecha. Ach níonna sé sin an defar go bhirteine, mar be mú dear a sí leile nuasfin. Táidir a fu seachlá fatá. Tú gar an cónar sa túr? Níl, ús a cadíon suach ganúnn gus speach na defectúr journál. Tú cínta? Tá, ús a cad a hé. Ach tá hangad be go múna tát. Tá sin se háide ní ús me ceap go bhá go dín sé fá seo. Har gwna behelach a trína be me braharta. Gamid caiid an na glárach a chuinal chohard céna. Wel ceach I bhéitimid, má leanta ráitúirs daoine isteach nach chuil túrim dal leid a go fún ghailtaricht. Catriona, samú áhrú tá feici amsa sa stáisisin seo tháinig me go rustarún. Agus níor hit an tónas fóstar an chuí. Yeah, right, well. Más sinné, tá chláracha leid an é chuidéin. Cínte, dálit go fecin tú sílan ag fáidin a chur ben ó cáil sin na lenta se? Ceach éach sam sa cáil sílan ag fáidín? Tá go ré, Catriona. Ní ránach ceist himplí faoi handchara leis mertein. Irid is an nod is lúd a rinner be, as tá mar rá leat go mé afféil ort. Ani hiigim go sin hiala tal se falla han seolig. Ní winnin si sin letse, ach glach go me, ganin seo me se chuile hort a mehar. Bina tá wet? Hiya. Me dachagaí me? Ní bheith go fóil meic. Feic mér ballú, John Joe. John Stumpy, Má tá cíala bí a Harbí agatsa ní hat fa bhúr eiste dí. Jeff má. Go ban caffin sin na haig na storia. Angela, caffi gan hackney. Ní réitíon taig agus macar ó bháil na chéile. Níl an matsin a máistí. Séch go te gar áit léín seinine hógeal a síla bhena feidir, sinna tá sé gar a dhéanana. Ní héhile, ní hé, ní gur breanú níon le ín be créúdín. Agus tá chuile jobbliam seinine na chaie. Sinna €2 seca mar si heile Johnjo. Sinú? Jeff me sih? Slá. Chu Johnjo? Vin get mai níos férin is dain se has dú gur go díle hackní le meic. Éist, bhí sé gceist am é ráile tá bránarm. Ó, bhí sé geiste go. Tá go ré, Johnjo, ní bheith tú wadí bhain. Ní go taon gur sire beaga, tre sé bhfuil genta de go hantára. Well, Daniel, cad is féidir níon chuid? Well, mar a hálíonn sé a bháilir te fád atá gceist. Ó. Tháinig me isteach le ráilíb gur féidir le bhil rá ámar be leis an obair dhéisechan. An obair dhéisechan ar mála? An scoil sa mála. Fáidir ní cinse leis an jobíanana sa churam san na bilí. Ar lagad tíú Daniel fair plégat. Ní ránach bhfuil a gáilíb. Lámági? Well, lámáid agus breanna gur 1,000 máid. Slá. Leicin dúna siúáile? Sin fearr le ag ar a leasí an bhain? Mar se tar an teidir nómagi. Nis. So, wat ré le deachnis? Ní bheith gur mahad meic. Trúna bit. Branní bheith, tá tú andeas ach hín chuinear mé seo an thuúgar tú. Ní mé le a relationship faoi láthir, ok? Ach gur mé mahad a rénas. So, go dílann tú dan smuú se an cóisiir go bí? Dearach hafuid a thona bhean. Breanúir rampannaon bhailes le go fórtar for siad a leisce. Ní bh an a íhhain. Agus caiimiid rudanteart genú le trostar go customarí eile reis a níon fréis ar an tasadar a dí le Daniel.
Ar sinna go néna dé. Ram sin chapel a Lord le mai for it, all right? Well, Hark. Fi mé géirí lás le faoin teach. Dúach le cúpla rial le an sios was sad. Right. Five. Well, ní mu cinnte fósa bhfuil sa céim cecha mór stáinteab, a bheit is becht amachgus breanhid agus price a thuirtín. sé bheit sin ar bar lu. Har cín, right go a míle a hagaí, slá go fáil? Which fel obergenta? Scoilte tan sin háir mála hálan ar a bhíon roiib haan ar a gusleán. Tíim? Tás lum gur Daniel a géchas agus na sibse? Ó go d bhí nímid hiúil Daniel isteach an teine agus tú telíine go le réile sin nabáid agus an sunras go thuirteo héin. Agus é an námuide? Agus tá méid siad éitsa jóine scríbhine, I bh muí na bí gom san near sin. Nes túnis. Well, bí ná troi amsa go nearbocht. Well na bíú. Har agus sin haríú bhí thuglaigh leis. A go bí hanna seaflí Daniel hanig me se. Tá sé rin sin gom cóisiir agrú a lebrethe héig. Agus, well, bhór chans bhí go mé has a séis den bí agrú an chóisiir. Near fáile gom héna dhéanú idir a hanró deile. Well, cha meach fún héin ar a maianna. Ní étain. Tá mis me héin op te haidó. Sipa, petrol pumps, B&B, schailehort. Ní dó méid amsa. Gif nach near a réidir verní seo go hísa. Nach minn si déanaar dí mar sin go minic nach mé. Yeah. Complicate Eurogs ní ar fachla in be. Or a bit cas réidir tá sa? Cas réidir tusa, ce me rat críochtín seala hin lei. Nu ag tú gan treisiach an átain. Treisior? Treisior mún? Ein na was teach doámúid. Goide go techt lábe sin trí leis an bhagu nechlum. Táid, táid. Ó, jawl, ce sin? Mu se friggin ní an seansail. Nín se cos le céid. Bag na ham blás céanna dafar Bes cinna dána? Or a cósám. Te complicate blian. Couple mil blian beidir. Me te locha mar sin? Seanfu céime? Aní hepa ní. Nach chu sé intach gúil rud mar an námaireach tal le fenna cé blian. Fanclú sem mún teasteire faoi seo. Ó, bit, a chracan do chluise, ná hanis go mún teasteire, ná go endir leach an erid. Ce fá? Cem fá? Inseo mi se go cem fá. Ha mi sé gar am múna ar a streif sé dunile. Ús ní me gar a crowd bitúna ó úchas, ná má an túna verstarí, a bh carta síos go dtíine eachil se má dhéidir seanín lofa sin. Dígann tú a sin, sin ná fáha? Right, chuneoid me se ochar óháin agus bailí mé cíos fear uair sa teachtain, OK? Well na bich mé pe sa muscar. Agus níl mé géirí é garan ó na cósna faoi cheol ard nó. Oh, Dad, sa sin ráta líonúir a Tá sam sin. Vince tá cartach na scoilhait. Feic mu ar báilsih. All right, slán liv. Okay, slán, Dad. So, what game the humor spot with? Anna tried my cíimú chéidir beidir mar ceidir begain. Oh, an smuoine. Sure. Cool, fair play it's back. Thanks. Oh. Sláinte? Sláinte á. Tá sam bhhaiciach breanna. Tá anhrón go deor am bhhaiciil mai allar go lo máil le mai. Tá sí fíor go leolach a dtíobh rud a bhhain le lí. Tá sam, agus anú rud déidir bhain se geíon na heachta idir héanagus máide besa. Níl tú tíocht idir mé héanagus máide. Beidir go bháil go táidir á faoi níos mó. Bhfuil bhí an tam an gréoch. Party organizer? Shai, tá má gagrú party bag da héag don lebrethe. Agus bhhailm dainn teart éile steala éirí. Sa dáid go méid sír ar an ihe le séú an jazz. Well, bhein an anúpla anna a thuirt ar thuúsam lá clia. Ach, bhah siad cinál déir. Tíim. Déach meise cúna bhthirtat. An ar híre, ar bú sin ínta. Fiberbe, Tá mé sé go láir fi láthir. Gom leis gal feidir ach bhálam láir mí go príomh a pe coppla amad? Ó. Feidir fan mar táú. Am cín televerní. Ach tá sé seo táhachtach. Brenna, chuin bhí caiint síos lucha fi hecht ar chóréiteach maid le pósta séine?
Leiscil feidir. Fanna gís náid úse, Jamar sé dechail, Cead ólasú ar mé. Tá tágur mahad, ní bheith fanchthád. Right, Ru céanna ríiste bhaicad? Se feidir, gur maid. Seo, aber hebig le ráid. Well, bhí me cuiimar méidir dúir tú níos luche, Leochttar chóréiteach. Gus me ceapúil ceartad, ba chóir an iirechttaíonna seo hocra. Ar heilig me socrú hánaid. Ja, hárig. Gus lei sé an tá. Cho fáda is scóáim me lehing áchas na pompaí chomá. Bhfuil ba heacamach sama. Cit a gistead lei sin? Ba heacamach sam nach le grág an réite chonig tus an seo, ach le teán saint an rud is minicí le a chalí. Is mis sé de bhein chéile dúir an líomhhéil, rud agant bhfuil me dead a le go do bhíon héalta. Hálan tinine sin bhád sal a fósmuid. San an pósa se háart. Ach níle súlinn lí. Tugann go riomháinis ceprotcha flaút sin lemar dús. Ó, tar me seochat sa bhharníos, tar me siúdchuit. Ceprot ná dálamol chum, well you can think again awak. Ar ken so sifle a torta bhein. Nach le hána for me héine amach faoi. Ceapta gur mach fi chearcánig mise. Lígan ar théine gcónig gur tú níomh míhall seoige. Tá go má. Hus ag dí ofsta sa weimsin se bhharní. Táda. Dígann tú focail táda. Dú mu glídar lema. Gon mes ma bheirí médí me ortit, agus bhín ceart aige. Ach, baide tuair mar de a chúla seach, ris fit sa go le dídeir feitúsin. Mó bhí cinnte scélan. An so scéal seo héra? Ó scéal faoin teannaí me forsí héana agus sémas a borta. Kensost Teannaí. Í món teansaíal agus bhí blis an bra mór an freisin dúiltílam.